Esas vaqialar aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye Seytakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Qırımnıñ qurucılıq ve mimarlıq veziri Qara Acı köyünde gaz boruları, temizlev inşaatları ve suv temin etken sistemasınıñ rekonstruktsiyasını teşkirdi. Keriçte repatriantlar yañı mesken elde etecekler. Kezlevdeki attraktsionlarnıñ demontajı ne sebepten keçirile eken? Aluştada memleketniñ eñ yahşı milliy-medeniy leyhalarını taqdim ettiler. Cumhuriyetniñ birinci şahısları Aqmescitniñ Lenina meydanında improvizatsiya etilgen memorialğa Keriç faciasında elâk olğanlarnıñ hatırasına çiçekler qoydılar. Kütleviy öldürilüv qurbanlarını sükünet daqqasınen añdılar. Çiçeklerni idare reberleri, Qırım universitetiniñ studentleri, cemaat vekilleri ve paytahtnıñ sakinleri qoydılar. Сделать надо все, чтобы подобная трагедия не повторилась. Катастрофа для Республики Крым. Впервые и единственный раз вот было такое страшное событие. Что можно сказать? Царствие небесное всем, кто погиб, и вечная им память. Evel facianıñ qurbanlarını hatırlağanda Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov oquv müessiselerinde Rosgvardiya hadimleri ile qaravullıq noqtalarını yaratmaq ve tehnik qorçalav çarelerini baqmaq kerekligi aqqında haber etti. Tavriya TESinde demir yolnı ve qıta qısımnıñ elektrofikatsiyası içün üçünci energobloknı yerleştirmege planlaştıralar. Bugün stantsiya 500 megavatt işlep çıqara. Qırım bütünley özüni energiyanen temin ete ve atta Kubanğa da yetkize. Küçlü stantsiyanı Devlet Dumasında energetika boyunca komitetiniñ reisi ve Rusiye Federatsiyasında energetika veziriniñ muavini ziyaret ettiler. Tafsilâtlarnı Fatime Seydametova tarif etecek. Memurlar, teploelektrostantsiya boyunca ekskursiyanı eki büyük buvlı gaz blokları yerleşken yerden başladılar. Er bir bloknıñ küçü 235 megavattır. Olar tabiy gaznen çalışalar, qazaiy yaqarlıq, dizel, bütün donatma yerli demege mümkün. Stantsiyanı kerçekten de dünyada eñ zemaneviy dep saymağa mümkün. Использование парогазового цикла, КПД максимальный, выбросы окислого азота минимальный, меньше 20 ppm. Olarnıñ çalışması içün gaz şimdilik qıtadan ketirile. Bu ise merkeziy idare etüv odası, mında stantsiyanıñ tehnik işini beş hadim közete. Artöm Sobolev nasoslar çalışqanını teşkere. Ya sleju za parametrami, vedu ekonomiçnıy rejim rabotı oborudovaniya, bezavariynıy. Elektrostantsiya bu sene martnıñ on sekizinden tolu şekilde çalışıp başladı. Tavriya TESni üç yarım yılda qurdılar, onıñ quveti 470 megavatnı teşkil ete. Kubanğa ellige yaqın megavat yollanıla. Binanıñ içinde üçünci energoblok içün de yer bar. V planah elektrifikatsiya jeleznoy dorogi, это 200 мегаватт, плюс подача электроэнергии в те регионы, которые сегодня, скажем так, электроэнергии не хватает, это еще плюс 100 мегаватт, это плюс 300 мегаватт мощности. Şimdi Qırımnıñ energetik ve gaz naqliyatı sisteması içün esas vazife kompleksniñ modernizatsiyasınen bağlı. Это в части распределительной сети, и мы такое поручение уже от правительства получили, а мы сейчас до тридцатого числа мы должны представить будем эти мероприятия. Devlet Duma mebusı Mihail Şeremet aytqanına köre, cumhuriyette endi ağlarnıñ modernizatsiyasını başladılar. Olar bugün sadece yañı TESniñ küçüne dayanmay. Te obъекты генерации, которые введены у нас в Республике Крым, не имеющие аналогов, кстати, в мире, потому что они самые современные, они сегодня выдают такую мощность, которая сегодня достаточно высока для, и напряжение достаточно высокое для тех сетей старых, которые у нас сегодня существуют. Но обновление идет. Aynı böyle TES Aqyarda da yerleşe. Eki stantsiyalar rekord müddette Qırımnıñ energetik teminlenüvini doğurladılar. Böyleliknen, iqtisadiy inkişaf ep ileriley. Fatime Seydametova, Vitaliy Golubev, Millet içün. Yañı vezirlerni Tvoye pravitelstvo leyhası çerçivesinde seçecekler. Yarışnıñ teşebbüsçisi Qırım ükümeti ve şahsen Sergey Aksönov oldı. Yarışta er istegen insan iştirak ete bile. Arizalar oktâbr 23 kününece qabul etilecek. Мы сегодня ищем ответственных людей, которые готовы принимать решения, готовы нести за это ответственность. Ну и самое главное, мы ищем людей не безразличных, то есть которые приходят во власть не только для того, чтобы реализовать свою карьеру, чтобы действительно что-то сделать для Крыма. Seçüv dört basamaqtan ibaret olacaq, birincisi, iştirakçiniñ bibliografik ve anketa malümatları, em de esas saalarda meseleler ve olarnıñ çezilüv yolları aqqında esselerniñ taqdim etilüvi. Ekinci basamaq, Rusiye qanunları boyunca testler, bundan da ğayrı, iştirakçiler özleri aqqında video prezentatsiya yazmaq kerekler. Nevbetteki basamaq ise, Teledebatlar olacaq. Bundan soñ er bir vezir yerine eki namzet qala. Olar cumhuriyetimizniñ yolbaşçısınen şahsiy subet etecekler. При этом могу сказать, что все, кто будет участвовать в этом конкурсе, однозначно будут взяты на заметку нашим кадровым управлением. Соответственно, даже те, кто, возможно, не выиграет, попадут в кадровый резерв правительства Республики Крым. Kezlevde reabilitirlengen grajdanlarnıñ toplu yaşağan yerlerini abadanlaştırmaq, aynı böyle maqsat toplanğan iş gruppası ögünde tura. Bu gruppağa İsmail bey, Sputnik eki, Asabay ve Yaşlıq mikrorayonlarınıñ sakinleri, qurucılıq, mimarlıq ve naqliyet vezirlikleriniñ vekilleri, Kezlev şeer memuriyetiniñ temsilcileri kirdiler. Öz qararlarını olar Devlet milletlerara komitetiniñ toplaşuvında seslendirdiler. Muşavere cumhuriyet yolbaşçısınıñ avalesinen keçirile. Anda yollar, içtimaiy müim obyektlerniñ qurucılığı, gaz, ışıq ve suvnen temin etilüv sualleri baqıldı. Olar episi endi Lenur Abduramanovnıñ nezaretinde buluna. Со стороны administratsiya Евпатории ведется пассивная работа в части выезда на место, контроль осуществления, как выполняется все, и информирование уже Государственного комитета. Поэтому принято решение, что сейчас мы совместно с общественными нашими жителями, кто проживает в этих микрорайонах, депутатами на ежемесячной основе будем продолжать мониторинг, который свидетельствует о том, что все-таки выполняются главные задачи, которые ставит перед нами глава, или же нет. Это что самое главное, что те сложные вопросы, которые сегодня есть, они открыты, они насущны очень, и мы не имеем ни морального, ни другого права оставлять их без внимания. Aqmescit rayonınıñ abadanlaştırılmasına federal bücetten 3 milliard rubleden ziyade para ayırıldı. Qara Acı köyüne nevbetteki reydnen Qırımnıñ qurucılıq veziri Mihail Hramov keldi. O, bir qaç obyektni teşkirdi. Neticeler aqqında mühbirimiz Muhammed Zekiryayev tarif etecek. A вы предусмотрели то, что мы говорили? Qurucılıq veziri Mihail Hramov Qara Acı köyünde yerleşken Lenina soqağını baqa. Tış hızmetçi mında gaz borularını yerleştire. Так я был пару месяцев назад, тут эти трубы все еще лежали, спаяны. Вы же их спаяли уже сколько? Нет, эти трубы спарен, спаяны, вот там стоят э, день пайки. Qara Acı köyünde eñ büyük mesele bu suv keçirilüvi. Tış hızmetçi öz işini yahşı becerip olamay. 25 kilometrlik boru endi bir yıldan ziyade yerleştirile. İşler ne içün alıp barılmağanını topraq qayalı taşlı dep añlata. Все деньги пускайте на вот эту трубу. Вот мне надо, чтобы вы сделали быстрее эту улицу Ленина. Хорошо, Газовики Михаил идут, канализация идет, только вас ждем. Да. Бросайте все, делайте улицу Ленина. Мне надо, чтобы вы улицу Ленина закончили в течение пары месяцев. Köyge suvnı Uraldan kelgen tış hızmetçi keçire. Onıñ işinen vezir memnün degil. До конца января, если они не закончат улицу Ленина, все, расторгаем контракт бесповоротно. Услышали? Да. Все, вообще мне можете не звонить. До конца января, если вы улицу Ленина полностью не передадите дорожникам, все, расторгаем контракт. Берем местную контору и заканчиваем. Vezir ziyaret etken nevbetteki obyekt bu biologik temizlev stantsiyası oldı. Endi 2021 senegece böyle kanalizatsiya da peyda olacaq. Şimdi sakinlerniñ evlerinde çıqarılğan çirkef suvları qazılğan çuqurlarğa aqa. Donatma çalışıp başlanğan soñ mında aqıp bu yerde temizlenecek. Так получается, в следующем году вы полностью все закончить можете? Можем. Могут, тоже подтверждаете? Подтверждаем в плане того, что монтаж оборудования, да, будет сделан, будет сделан. По линейной части пока есть сомнения, но в условиях того, что сейчас темпы наращивают, ну, предполагаем, Ну, то есть что мы можем сейчас при корректировке программы Да. весь лимит финансирования сдвинуть на 2020 год. план такой у нас И, есть. и ввести в эксплуатацию в 2021 в начале. да. А, да. Temizlev inşaatı endi 90 fayızğa azır, onıñ fiyatı 700 million rubleden ziyade. Bu yerli donatmadır, onı Novoçerkassk şeerinde qurdılar ve Qırımda eki afta içinde tiklediler. Ее производительность 800 кубических метров в сутки. А, И здесь несколько степеней очистки. Это очистка на шнековых решетках, а, производимых нашей организацией, компания «Экос». А Шнековые решетки, они отбивают крупные фракции, и, которые уходят на утилизацию, а стоки уже поступают на очистку последующую. И очистка Стоков производится еще в три этапа. Это через аэротенки, биореактор и фильтра. И на выходе уже лампы ультрафиолета. Qara Accı köyünde nasos stantsiyası endi tolu şekilde azır, onıñ fiyatı 100 million rubleden ziyade. Mihail Hramov biologik stantsiyanıñ işine yüksek qıymet kesti. Qara Accı köyünde tek bir mesele qaldı, bu suv meselesi, tış hızmetçinen çareler endi baqıldı. Eger yanvarniñ soñunace borular yerleştirilmese, añlaşma bozulacaq. Gaz keçirilüvi boyunca qurucılıq işleri yılnıñ soñunace yekünlenecek. Muhammed Zekiryayev, Rafael Vahidov, Millet içün. Keriçte repatriantlar içün 72 kvartiralı ev qullanuvğa azır. Qurucılıq boyunca episi hatalar yoq etildi. Bu aqta Elmar Mambetov Devlet milletlerara komitetinde keçirilgen neticeviy toplaşuvda bildirdi. Tedbirde munitsipalitetniñ vekilleri, resurs temin etici teşkilâtlarnıñ hadimleri ve tış hızmetçi iştirak ettiler. Если надо, давайте мы со своей стороны тоже и с руководством аппарата Госсовета проговорим, чтобы на ближайшее время. Единственное, нужно подготовить этот проект постановления и запустить. Çoq kvartiralı evniñ qurucılığı 2017 senesi başlanğan edi. Onı şeerniñ çetinde Blühera soqağı 5 adresi boyunca tiklediler. Evelleri mütehassıslar obyektke 250ge yaqın bozuqlıq tapqan ediler. Bu sebepten çoq kvartiralı ev vaqtında tapşırılmadı. Şimdi tek Krımtehnadzor idaresiniñ ruhset almaq kerek. Сегодня, я думаю, мы провели крайнее уже рабочее совещание по строительству дома 72-квартирного в городе Керчь. В совещании приняли участие как представители Госкомрегистра, Министерства имущественных земельных отношений, Крымтехнадзора, администрации города Керчь и все заинтересованные ресурсоснабжающие организации. Приняли решение, сегодня мы ставим уже на кадастровый учет, работа ведется в данном направлении. Потом в дальнейшем это процедура передачи решением Госсовета, распоряжением Совета Министров, актом приема передачи закрепляем за администрацией муниципального образования. Obyekt federal maqsatlı programma çerçivesinde qurula 8 qatlı binada 2 kiriş, 36 bir odalı, 18 eki odalı ve tamam şu qadar 3 odalı kvartira olacaq. Yaqın vaqıtta anahtarlar tarqatılacaq. Bundan soñ 72 qanunsız sürgün etilgen Qırım sakini çoq beklenilgen meskenniñ saipleri olacaqlar. Kezlevde dendrologik parknıñ territoriyasındaki attraktsionlarnıñ demontajı başlandı. Qırımnıñ ekologiya vezirliginde böyle fikirdeler. Ayrıca qorulğan tabiat zonası territoriyasında demir konstruktsiyalarınıñ yerleşüvi qanunsızdır. Şeer hızmetleri endi olarnıñ bir qısmını bozdılar, başqaları ise mahkeme qararını bekley. Bu mevzunıñ devamını levhamızda bilersiñiz. 3 gektardan ziyade yerde 300ge yaqın terek ve çalı çeşiti taqdim etilgen. Yerli iklim parkta ekzotik ve atta relikt ösümliklerni östürmege imkân bere. Olarnıñ çoqusı Qızıl kitapqa kirsetilgen. Ekologiya vezirliginde qayd etkenlerine kibi, ayrıca qurulğan tabiat zonası territoriyasında demir konstruktsiyalarnıñ yerleştirilüvi asıl da qanunsızdır. Bundan da ğayrı, devlet inspektorları muntazam sürette Çoqtan-çoq bozulıqlarnı qayd eteler. Мы потратили определенное время на суды. Сегодня есть уже положительное решение всех судов, чтобы этот парк действительно перешел в государственную собственность. Munitsipal nezaret idaresi endi onğa yaqın attraktsionnı demontaj etti, parknı saibi apellâtsiyağa berdi. O, kira añlaşması 2016 senesi yekünledi. Attraksionlar demontaj etilüvi aqqında maña bir kimse muracaat etmeyip, dep ayta. Böyle alda añlaşma avtomat şekilde devam ete. Выполнили свои обязательства, город выполнил свои Которые я обязательства. могу сейчас вам предоставить. Акт. Поэтому можно все это забирать. и Управление муниципального контроля города, в котором сказано о том, что у меня договор продлен на, тех же, на тот же срок, на тех же условиях. Это акт не опротестован судом. Mahkeme eki taraflı delillerni olğan işni baqa, amma yerli akimiyet floristik obyektlerniñ bozğan episi attraktsionlarnı demontajı vaqtınca adise olğanında emin. Более трех лет длится процедура, ну, демонтажа и освобождения парка от незаконных аттракционов. И, наконец, она уже нашла свой, наверное, финал. Umumen dendrologik parknıñ territoriyasında 30ğa yaqın attraktsion bar. Olarnıñ kimerlerini mında köçürdiler. Yaqın vaqıtta qalğanlarını da demontaj etmege söz bereler. Muhammed Zikriyev, Ruslan Minayev, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Qırımda birinci Rusiye yük elektrokarı testten keçti. Bu arabanı Aqmescitte işlep çıqardılar. Model küçlü motornen temin etilgen, batareyaları 150 kilometrgece yete ve tek üç saat yüklendirile. Mında istisal etilgen maşina paytahtnıñ ava limanında nasıl test keçkeni aqqında Muhammed Zekiryayevniñ levhasında. Tegiz yolda ve ses keçirilmegen salon içinde ketemiz. Bizim televizion gruppamız ava limanınıñ hadimlerinen beraber Qırımda toplanğan elektrokar arabasını sınap baqa. Ava limanında yük maşinası tek tartıç kibi qullana ediler. Maşina üç yarım tonnağace yükni taşıy edi. Когда садитесь за руль, как, какие у вас вот ощущения? Отличается ли от прежней модификации, вот, которая сейчас работает в аэропорте? Да, прежние багажные тягачи, скажем так, более жесткая подвеска у них. Здесь более комфортно и управление более простое, более доступное. Очень удобно. Amerikada istisal etilgen yük elektrokarlarnı qullanmaq paalığı tüşe. Bu bir yılda yarım milliondan ziyade olıp çıqa. Onıñ içün Qırım istisalcısı ava limanına özleri maşnanı testlerden keçirmekni tevsiye etti. O, baquvğa da ucuzca, qattı iklim şaraitte em sıcaqta, em de suvuqta çalışa bile. Çetel maşnağa baqqanda ise onıñ fiyatı üç kerege ucuz, bu bir million rubleden ziyadedir. Для меня это тоже новинка. Никогда такой электрокар не использовался в аэропорту, поэтому очень рад, что в Симферополе особенно делают эту технику. Bu maşnanıñ ağırlığı yarım tonnağa yetmey. O, Aqmescit ava limanında on kün devamında testlerden keçe. Şimdiki vaqıtta bu Rusiyede elektrokar işlep çıqarğan yekâne müessisedir. Qırım şirketi şimdilik tek eki modifikatsiya çıqara, bu ekskursion ve yük arabaları. Olarnıñ aydamaq içün traktorcı maşinistniñ şeadetnamesi olmalı. Главное наше преимущество это по сравнению с китайскими, американскими аналогами, это литий-железофосфатная батарея, которая может служить 10 лет без замены. То есть это практически весь срок службы эксплуатации автомобиля. Эта батарея заряжается от обычной розетки 220 вольт, 16 ампер. В зависимости от комплектации автомобиль может заряжаться от 3 до 8 часов. Umumen Qırım şirketi on beş elektrokar işlep çıqardı, episi qısımlar yerlidir. Olarnıñ çoqusaları Jiguli arabasına oşay. Akkumulâtorlar rusiyeli, plastmass korpusı ise Aqmescit rayonında Sofiyevka köyünde yapıla. Muhammed Zekiryayev, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Aluştada Rusiye milletleriniñ birligini qaviyleştirilüv ve memleket halqlarınıñ etnomedeniy inkişafı sualleri boyunca leyhalarnıñ taqdimnamesi keçti. Sergide aliy oquv yurtlarındaki fakultetlerniñ vekilleri, milletlerara munasebetleri saasında ameliyat keçken mütehassıslar ve kiçik halqlarnıñ vekilleri iştirak ettiler. Ekspertler nasıl mevzularnı muzakere etkenleri aqqında bizim levhamız. Sanada minber başında Ukrainada nam qazanğan sanat erbabı Nikolay Antüfriyev. O, Qırımnı taqdim ete, eki eñ yahşı leyhasını köstere, Drujba narodov adlı internatsional festival ve Derviza adlı ekinci regional festival konkursı. В чем главная суть данного проекта? Все мы понимаем, что Россия это огромная страна, и формирование гражданской российской идентичности очень важно. И вот с помощью средств этнокультурных мы пытаемся соединить все национальности в единое целое. Только благодаря интеграции национальных культур мы можем создать единое интернациональное общество. Aluştada bütün memleketten kelgen iştirakçiler Rusiyeniñ eñ yahşı aktual milliy-medeniy leyhaları taqdimnamesinde toplandılar. Olarnıñ maqsadı, memlekette yaşağan etnik gruppalarnıñ ananelerini, tuvğan tillerini, özgünligini ve medeniyetini saqlap qalmaq içün şarait yaratıluvıdır. Yelena İslamuratova Hantı-Mansiysk muhtar okrugından keldi. Sergide Dialog natsionalnıh kultur adlı leyhanı taqdim ete. O, tap 2011 senesi başlanğan edi. Bu, o vaqıt regional leyha edi. Но сегодня он уже перешел эти рамки и границы, поскольку многие мероприятия проекта, а проект консолидирует в себе такие направления, как научно-исследовательская работа, организационно-методическая, практическая деятельность, информационно-аналитическая. И все эти направления очень взаимоувязаны между собой. Eñ yahşı leyhalar episi Rossiya Etniçeskiy komfort adlı cıyıntıqqa kirdi. Bu neşir tamır halqlar tilleriniñ halqara yılına bağışlandı. Fatime Seydametova, Sevilya Memetova, Asan Zivadinov, Millet içün. Zemaneviy dünyada musulman qadınnıñ obrazı adlı seminarda elliden ziyade adam iştirak etti. Bağçasaray rayonınıñ Büyük Qaralez köyüniñ camisinde diñleyiciler içün İslâm dininiñ vekilleri çıqışta bulundılar. İştirakçiler zemaneviy dünyada qadınnıñ rolü, öseyatqan nesilge dinimizge uyğun terbiye berilüvi müimligi kibi mevzularnı muzakere ettiler. Lektor Emine Asanova qayd etkenine köre, adamlarğa aqiqatnı yetkizmek içün er bir iman etken qadın özü nümüneviy olmalı. Tasil berüv körüşüv endi beşinci keresi keçirile. Tedbirde er sefer cumhuriyet musulmanlarınıñ diniy idaresi qol tuta. Это скромность и неприкосновенность, которую, к большому сожалению, современные женщины утратили. Ну, иншаллах, опять-таки говорю, при поддержке нашего духовного управления, при поддержке наших э, оджалар, с правильным подходом мы попытаемся с помощью Всевышнего Аллаха возродить эти качества, привить их нашим женщинам, особенно молодому поколению. Millet menligi konkursında rey berüv yekünlenmesine sayılı künler qaldı. Oktâbrniñ yigirmisinece er bir istegen adam 12 nominatsiya boyunca özüniñ tanışı, dostu, zenaatdaşı ve tuvğanlarına qol tuta bile. Bunıñ içün Millet telekanalınıñ resmiy saytına kirip, Millet menligi satırına keçmek ve telefon nomerası ya da elektron poçta vastası boyunca registratsiya etmeli. Ğaliplerniñ tantanalı mukâfatlanuvı dekabr ayında Qırımtatar akademik muzıkalı-drama teatrinde olıp keçecek. Tafsilâtlı malümat almaq içün ekranlarıñızda kösterilgen telefon nomeraları boyunca muracaat etmege mümkün. Bugünge bu episi haberler Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar!